¿Qué tal, loquillos? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Aquí traigo un nuevo juego. Bueno, no nuevo, pero ya tiene tiempo que salió. Pero pues aquí grabándolo a ver qué sale. Es un juego survival, un poco complicado de sobrevivir, porque tienes que buscar demasiadas cosas para poder vivir. Madera, mucha madera, y es demasiado difícil conseguirte la madera y todo eso. Bueno, aquí ya empezó. Levántate, levántate, te vas a morir, te van a llevar. O sea, el avión va solo. Ay, ¿qué dice? Espero que haya saltado la animación. Oh, sí, me evité el ruido tan bizarro del avión este. No sé si lo han escuchado. Pe- Bueno, pues trata de. Según leí, mientras más lejos del avión este construyas tu acampamento, tu casa, lo que sea, mientras más lejos va a ser mejor, porque supone que estos caníbales que viven en esta isla pues escuchan el ruido y van a investigar. Entonces pues mejor, mientras más lejos estés del avión, mejor. Una pelota. Un palo. A ver, inventario, como ponla ahí. Mm, mm, mm. Ábrete, ábrete. A ver, ábrete. Agarra, agarra todo. Hay que buscar comida, un lugar donde vivir, una piedra. Toma. Ay, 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 ay. Ay, no, no. Ay, güey. O sea, estuve jugando y me morí así. Fue la muerte más tonta que he tenido. Me la pasé ahí caminando 6 minutos, 7, y para que al final... ¿Qué es esto? ¿Qué es eso? Rómpelo. No se rompe. Pero eso... ¡Ay, güey! Oh, qué hardcore. Hardcore. No, vámonos lejos de aquí. Ah, según tengo un encendedor, ¿no? Sí. ¿La puedo emprender? ¿Cómo? Con la E. No, no se puede. Bueno, vamos. Vámonos de aquí, vámonos de aquí. Aquel creo que sería un buen lugar para vivir. Espero que esté desbloqueado porque había algunas zonas que estaban bloqueadas. Salta. Presiona B para abrir. No, es muy lento. Hay algunas zonas que estaban bloqueadas porque decía que próximamente, o sea, en versiones más nuevas, iban a abrir más pedazo del mundo. Entonces, bueno, pues digo que aquí voy a hacer mi casa. Hay que romper árboles, como les comentaba, mucha madera hay que sacar. Bastante madera, bastante. Y te tardas demasiado. No sé, no sé, no sé. ¡Rápido! ¿Rápido? O sea, una hora. Y luego sale demasiado lejos el tronco este. A ver, este. Con la G los tiro. Contra el otro tronco. Mira, este animal me va a servir para comida. Y... Espérate, comida. Palitos, troncos, acá está. Ah, estoy manchado de sangre. También vi que
Cuando te manchas de sangre, hay que bañarte, te limpias. Porque si no, resulta que también estos caníbales te rastrean y te huelen más rápido y van por ti. A ver, vamos a ver qué creamos. Creo que mejor primero la casita esta, que esa sirve para dormir. Y según te guarda la partida, creo que te guarda la partida. Vamos a ponerla aquí, escondida. Ahí. Ahí tengo piedras. Los troncos. ¿Cuántos troncos son? Acá, no te vayas. Son 8 troncos, me faltan. ¿Qué? 6, 5 y 6 palitos. Ay, Dios. Vamos a comenzar rápido. Qué estrés, estos troncos. Duran un siglo. Bueno, pues, dale. Oh, sí. Thanks, base God. Rápido, quiebrate. Loco. Está. Rápido. Que se hace de noche y valemos. Ah, mira, faltan 4 palitos. Y los troncos ya los tengo completos, creo. Faltarían los palitos nada más. Ay, no, me falta un tronco y 4 palitos. La cosa, este árbol sí se rompe. Ah, sí. Dale. ¿Qué? Lloviendo. Rómpete ya. Rómpete. Ya. Cállate. Por abajo. Pum. Troncos. Oh, son bastantes. Ok, ¿esto qué? ¿Por qué soy sucio? También me tengo que limpiar. A lo mejor estoy sucio y estos mensos de la tribu también están sucios. Entonces, a lo mejor si me ensucio como ellos, me quieren. Y podemos hacer una familia, vivir feliz. Y ya no tengo que sobrevivir a nada. Me faltan los palitos. 4 Gator Sticks. Espero no toparme con ninguno de estos. Oh, palitos. No. Dale. Oh, más palitos. Uy, ya los tengo completos. Ok, otro. Que hay acá, piedra. Vamos. Ay, también quiero hacer sí, dormir. No, todavía no quiero dormir. Dormir rellenará tu energía y salva el juego. Sigue el icono de la casa para encontrar tu campamento. Vamos a ver qué más. Mira, ¿qué dice? Considera construir una casa, una campaña antes de empezar a hacer todo. Something shelter. Ese fue el que construí. Paso 1, paso 2. Puedes usar fogatas. Paso 2, crear fogatas. Ok, fogatas. Click to place. Basic fire y fire pits. A longer, este dura más, supone, dice. A ver, vamos a ponerla aquí. Que lleva palitos y piedras.
Ay, estos palitos, cómo me van a cansar. Vamos, vamos, piedra. Ocupo piedra, 3 piedras más. Y 3 palitos. Palito. Palito. Y otro más. Otro más. Tengo que comer algo. Inventario. ¿Qué? Restaura energía. No, mira. Oh, sí. Ya. Vámonos. Piedras, piedras. Más palitos, más palitos. Sean bienvenidos. Sirven para prácticamente todo. ¿Qué gráficos? Tiene buenos gráficos. El juego tiene futuro. Tiene futuro. Oh, una piedra más. Ay, más palitos y una piedra. Otra piedra más. No quiero que se me haga de noche sin tener fogata. Y al menos así dejar hasta aquí el gameplay de hoy. The Forest. Oh, piedra. Vámonos. Vámonos. Ahí está mi casa. Ajá, me cubro. Órale, güey. Rápido, rápido, rápido. Ay, que había una piedra. Ah, tiré una piedra. No puedo cargar más piedras. Échale, échale. Ay, qué bonito. Préndete. Vamos por aquí a piedra. Que las piedras... ¿Dónde está? Ya se perdió. A ver, vente. Vamos a echar. Ay, no. Ya te fuiste. Bueno. A ver, vamos a poner... Inventario. Esta carne. Mira, cocinar con el C. Inventario. Cocinar con el C. Ah, ¿y la otra? Mis tronquitos. Dale, dale. Cocínate. Prende la mecha. Oh, un conejo. Ahora vamos a matarte. Tengo ganas de conejito hoy. Ay, no quiero matar a un conejo. A ver, ya, cocínate. Hit. Eso. Pues ya tenemos nuestra casita y nuestra fogatita. Ya podemos dormir para salvar el juego. Creo que se nos va a hacer de noche. Ah, todavía es de día. Pero bueno, al menos ya se nos salvó el juego. Y bueno, pues hasta aquí dejo este juego de hoy. Uy, se me fue. Y los ando viendo en el próximo juego. Cuídense, bye.